banat. Bago nagubog si Goku. Bago na Super Giants. Hello. Piyo! Patay! Ala! Bago na! Rebound! Patay! Binuha ka na! Ala, iba balibot! Ala! Dinakbo! Ay, gago! Kakamer! Palay! Ala, kinagat! Ala, gago mo eh! Ala, inabon! Ala! Ay! Atan! Yo, what's up? This is Boy Banat, ang pagbabalik. Ang teritoryo ni Boss Atan, aka si Ben. Andito na tayo sa part 3. Let's go! Malalaman kung sino malakas. Siyempre ako malakas. Mahina nila lang si Boss Atan. Ako lang malakas ito. Let's go! Go and go, Dragon Balls yung mata mo! Let's go! Puta mo! Bang! Good start! Pare, depensa ka ba yun? Depensa mo yan! Huwag mong patagusin yan, Tan! Kagat! Bang! Hop! Uy! Hop! Pre! Tama nyo, Dan! Relax ka lang kasi ang init ng ulo mo. Bakit bola? Oh, yan ha! Depensa kasi! Wala kang depensa eh! Depensa mo kasi! Hala, hawakan yung mata! Hala, dudukutin! Hala! Patay! Hala! Ano? Tuwan pa lang eh! Bang silog! Bang! Depensa kasi pre! Time out! Ano sasabi mo? Tangina mo, Tatan! Tama! 1-2. Tuwan lang pre! Oo! Tangina, relax ko lang kasi pre! Sa lang namang niya pre! Kaya mo yung talunin! Hinalo mo na yan eh! Wala pinuhunit! Tuwan pa lang pre! Tama na si Dan! Relax lang kasi pre! Hop! Depensa na! Rebound! Mendo na! Patay na! Kakamer! Palay! Ala! Kinagat! Ala! Gago mo eh! Ala! Inabon! Ala! Ay! Atan! Pre, ba't ganon? Ba't ganon pre? Relax lang kasi! Tangina, ba't may nabol? Lakas mo Dan! Bagong moves yan ah! Atid sa bahay yun ah! Tangina, ganito pala si Jordan ng kabataan. Makinig ka, mentor oh! Depensa ka Dan! Hop! Okay na! Depensa! Rebound! Patay! Ano ba? Hala! Inagat! Hala! Tawat! Bay, tama na bay! Ay! Tama na bay! Lakas mo! Uy, banat! Bago nagubog si Goku! Bago na Super Giants! Hello! Piyo! Hindi kaya! Matigas! Ano? Ano yun? Saan na yun? Hello? Hindi ka mananalo dyan pre, relax ka lang kasi pre. Laruin mo lang. Dami nanonood din yung pre. Sige ba? Hop, sinipa. Tembang. Gago yung Vietnam, pinkish. Rebound! Di na makalakad oh! Ito partida. Patay! Hala! Pinuhot! Hala!
tagumpay! Tingnan mo siya, ano lang, masaya lang siya naglalaro. Nakakashoot ikaw. Sobrang galit mo, di ka makashoot tuloy. Laruin mo lang kasi pre, shoot mo lang yung bola. 3-1, tamba ka pre. Tampo kami! Tamba ka talaga, di ka isa best ka pala nakashoot eh. Laruin mo lang kasi pre, panay ka sabak. May score ba yun? Laro lang pre, crossover lang, ganun lang, spot. Tabi kasi dyan, yung mga kalaw eh! Uy, wala masasabi mo ito. Grabe si Basatan. Makuha ko mo yung Dragon Balls pero napakahirap. Ito pa ang Dragon Balls na mahirap kunin. Ang mata ni Basatan. Next ka, hindi pa dito susukay. Hindi pa malapit sa tuloy lang. Buyaw! Ang ina, tumura ka pa. Di na, dadaan yan! Ayun mo! Bang! Wala! Bang! Hop! Naigo! Naigo! Bang! Para! Hop! Bang! Bang! Pera! Foul! Foul! Wala, hindi ka nakasiyat. Putang ina mo! Galit na galit si Mento. Sisisi mo kami kung naglalaro. Naglalaro. Napakayos kasi yung susunod ko. Oo, pagod ka na lalo. Hindi ka lalo. Guys, wala pa yung hangin natin. Mahina yung uwiwiw. Kaya, Ano ba tingin? sabo na tayo. Uwiwiw. Yun! Yan na, sigurado na to. Tangina mo, kapos. Depensa, bawi depensa! Iyak siya, guys. Salambay, taga dito ka ba? Taga dito ka. Oo. Pesa. Pensa! Pensa Tibar! Ano? Beautiful eyes! Huli! Huli! Ay! Oh, ayan yan! Oh! Depensa! Oh, depensa lang! Huli na! Huli na yan! Huli na! Wait! Oh, wala na! Bang! Oh, tira! Panay! Ay, sulok yan, sulok. Isa na lang, tan lamang. Dito, isa na lang, habol ka na. Kalobot, super science. Sana tubig. Tubig. Pensa, pre! Alis di, L3 lang! Wala ko ah. Ano sa ball? Wala pa! Warning pa lang! Pensa! Depensa! Rebound! Rebound! Patay! Hala! Hala! Baka mo na! Hala kinagat! Hala! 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 Tawad! Tama na ba? Yawa na! Kalas ka na yun! Tawad! Ang sarap ng dugo mo! Ang ina mo ah! Ang sarap niyan! Pre, bawi ka pre! Last siya! Bawi ka pre! Last siya! Kuha ka pang warning mo pre! Lasang masin po! Pre, kuha ka pang last pre! Oo, yung papalakas oh. Wiwiw! Hol! Uy! Sino ba? Bola! Bola! Ayun na! Pre! Rebound! Rebound! Bola! Matay! Nabu! Naigo! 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 Up! Bola! Foul! Foul! Ulo! Pre, relax! Ayun na! Bang silog! Rebound! Pumata! Tabi! Rebound! Wala. Relax. Hinga sa puwet. Gabi! Hala! Tawag ka ng foul! Susun! Ay, mat muna! Lugogo! Lagi mo! Bang! Hindi, wala pa daw yung ball. Wala pa. Ay, mag. Ala, ayaw na to. Mahina ka pala eh! Akala ko kakakapin mo sila Majimbo! Ha? Kadrada-atado ka pala eh! Andyan pala ang Dragon Balls kinuha mo eh! Kaya nandito ako ngayon, si Wimo Dragon Balls dito! Ayun na, surrender na po! Surrender na po! Relax ka lang. Surrender! Laban mo! Laban!
do this! Let's do this! Let's do this. Ay, si Zero. Ba? Ba? Oh. Oh, last warning. Oh, double. Double. Huli ka, boy. Hilip. Ayun na. Ayun na ba yun? Piwiw. Hop, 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 hop. Bal. Ang gulid ah. Skarte na! Skarte! Paul! Saan Paul dun? Surrender na, bay! Surrender na! Mataya kayo eh, no? Ano? Surrender na po! Saan mo? Ito na ang katapasan mo, Boy Sigbin! Mapasaki na ang iyong Dragon Balls nasa iyong mata! Short pack! Ano po kailan mo mayabang na, no? Takot ka na daw. Oh, takot. Takot na naman siya. Akala ko si Sigbin to, si Android pala to. Android 18. Yung walang mata. Let's go! Anis di, tigas lang, tigas! Yan! Rebound! Rebound na, bay! Pinuwat! Pinuwat na! Iwiw! Ano yan? Lumataw alas sa tabulat ninyo. Sa'yo bola, bay! Sa'yo yan! Naulas! Ay! Wala pa! Bay! Ang napakadaya mo, pre! Olas, pre! Surrender na po! Olas! Pre, olas na, pre! Ulas! Olas! Kung sino makashoot, pangalo na! Dumapensa ka ngayon. Siya na lang, pre! Ulas na ulas! Oo! Paras olas! Saba, buga mo ulit, swerte buga. Ha! Hinihina eh. Sige, lobat siya, guys. Pre. Ulos na, pre. Ulas! Ano yun? Pareslas. Kaya mo yan, pre. Depensa ka. Isang daya na lang. Ulas tan! Isang daya. Luwag! Luwag. Tol! Ulo. Paul! Bibigay, para ka dyan. Wala ka dyan, olas. Olas eh. Oh, time out! Fine game! Ano masasabi mo sa time out na yun? Marunong pala to si Sigbin eh. Ang galing mo! Wala, gago! Oh! Patay na! Hala! Piwiw! Awat na! Pre, olas pre! Time out! Kung ilan, daya. Ang galing! Piwiw! Labas! Madaya! Huli ka! Patay! Hoy! Oh, madaya eh! Oh, wala. Daya mo, pre! Papantayin mo siya, pre! Gulat yun ah! Nautak yun ah! Huli na! Muntik na ako doon ah! Muntik na ako ah! Daya pala to si ano ah! Majimbu ah! Patay, tumira! Patay ka, bay! Ah! Ay, na! Hop! Spin move! Scatter! Tira mo! Rebound! Tira! Patay ka po! Tangina, pre! Rebound! Surrender na! Boy ba na? Ano? Surrender ka na? Ano ba? Talo! Laki mo lang, patalo ako! Ulo na ga. Parang galit siya, guys.
Pre, isang depensa na lang yan, pre. Ilaw, ilaw, ilaw. Ilaw. Tangin na, pare, alam mo na yan. Depensa ka, pre. Depensa na, pre. Depensa na. Depensa na. Depensa na. Para manalo ko, pre. Depensa. Olas. Tangin mo. Rebound. Rebound. Bali ang league. Rebound. Bagay! Bagay! Pinuha tayo na! Wala, ibabalibag! Hop, hop! Wala! Wala! Wala, ginagawa! Pre, gago! Ang ina mo, pre! Gago, pre, talo na kayo! Ang ina mo! Awit! Ang ina mo! May banat, punta natin! Ano sabi ni may banat? May banat ako, sabi mo! Yes, Champion! Champion! Manalo na naman ako, champion! Manalo to win! Ako na malakas sa mga John, na lang! Wala sa tao sa akin! Pwede na malakas sa top to win! Wala! Ayun na, pre. Sayang yun. Ano ko yung bay? Ha? Paano ako eh? Wala eh. Tapos na eh. Binuwat ka, pre. Okay lang yan, pre. Okay lang yan. Kayo pa rin, oh. Di, okay lang yan. Bawi. Marami ka pang makakalabang iba. Okay lang yan, pre. Sa'yo pa rin ako dyan. Dok. Hop. Hop. Okay lang yan, pre. Nice game pa din yung ginawa mo.